Kemudian masalah gawah niki, gawah niki adalah di bawah naungan Menteri Kehutanan. Menteri Kehutanan niki adalah dinas yang vertikal, aran niki leq pusat, kan leq Pak Jokowi taoq pusat. Ye pade maraq kanda Ustaz, Bapak Sarwi niki, niki ndeqne bau bae teintel isiq camat, isiq bupati, isiq gubernur, kecuali Pak Jokowi jari intel bareng kanggo. Karena ye langsung leman pusat Bapak niki. Ye bede bareng pegawe-pegawe araq deriki guru, saq araq deriki pegawe-pegawe bede. SK bede nomor NIP niki bareng Pak Wi. Lamun Pak Wi ukuran jangan merariq malik, mohon maaf, ndeq tetaoq niki. Lamun pegawe-pegawe deriki ya tetaoq. Lamun Pak Wi jaq to, Pak Jokowi jari tegur baru ne kanggo tesiliq. Lamun bupati, gubernur ngian ndeq araq kenen leq ie. Laguq bahkan saq paling beleq kenen no kepala dese ndeqne kanggo. Pak Wi harus ne betabeq jun leq kepala dese. Meno endah. Gawah niki adalah Menteri Kehutanan, Dinas Kehutanan yang dinasnya vertikal, aran ye langsung leman pusat, kemudian ye langsung jok dese, langsung ngejok penggarap gawah maq niki. Sehingga aturan Menteri Kehutanan niki ye pade di seluruh Indonesia. Leq Jawa, leq Kalimantan, leq Sulawesi, leq Lombok, leq Bukittinggi, leq Sumbawa, leq Bima niki ye pade aturan Menteri Kehutanan niki. Aturannya adalah sai-sai gaweq gawah niki beturut-turut 2 taun gaweq bercocok tanam, boyaq rezeki leq to, talet puntiq, talet duren, talet segale macem, 2 taun berturut-turut lamun leq Kalimantan, ye langsung jari hak milik 2 taun berturut-turut. Laguq ye kemben leq Bukittinggi, leq gawah ite niki 20 taun lebih ne pade gaweq. 20 taun lebih pade gaweq gawah niki laguq ndeq mini-ini jari hak milik. Ye kemben, pertame karena ndeq uwah teusulan. Coba uwah teusulan, ndeq uwah teusulan. Bahkan malah mangkin warge saq berezeki leq gawah, ye kadang nyerimut buit naraq mandor, araq polsus, araq macem, seharus telindungin siq pemerintah dese. Ie tao teboyaq rezeki leq to, ya kembe ite jari pemerintah niki jaq becerite, jaq bebadaq. Angkaq tiang, tiang bangke, tiang salut siq katuan tiang, katuan jenas. Araqan ie wah peleng betek ni dulu, ampun tebau masyarakat niki luar biase. Karena gawah niki kan ite epe, pemerintah surat doang laguq ite anu, ite kenyataan maraq niki ie adeq betegel surat, nah ite ndeq tekanggo surat, ndeq tebu talet puntiq leq atas surat. Sana adeq talet puntiq niki. Jari lemaq niki lamun tiang teizinan jari Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, engkah ne bau ajok daye polsus-polsus niki. Lemaq kantor dese waktu tebeng ngupi bila perlu tebeliang pil tindoq no, ketua, adeq tidung itu, adeq ndaq periksa jok gawah, adeq saq tenang masyarakat niki begawean leq gawah berezeki karena ie kembe. Lamun masyarakat niki sekeq bae tebau leq gawah, sai susah. Kan kepala desa. Lamun kepala desa amai angan janeh kamu jaq kamu maraq meno, nah, ie paling harus telindungin. Harus telindungin karena masyarakat ini neten saq tebau siq polisi. Jangan kedampes sakit naen doang ite lelah teberangan pelian di beruaq. Apalagi jaq tebau siq polisi ndeq tine tidem wah. Tiang niki tiang becerite sekediq. Waktu tejari kadus niki tiang becerite sekediq leq bale, araq aran Kak Mah leq to demi ajit sang pade taoq dia niki. Mekuliq jok dayen gunung lalo belembah balok. Mekuliq leq dengan bos insu leq dayen gunung. Sekitar jam 3 malem dateng Mi Acik pelai jok bale bis babak belur becelane kontek. Bis bakat muan telapun jah kembe demi. Tiang tepaleq baruq siq mandor leq to. Terus mbe Kak Mah? Wah, tebecang to dan dia. Lelah tiang berangen niki, yo, sai jari becang. Polisi Allah nane jari nyalan polisi. Nah, ini, lalu tiang beliang betadin julu Mi Acik, lalu tiang beliang leq apotek niki, tiang watin selapuq awak saq basah-basah. Dok niki side leq tiang boyaq Kak Mah jok dayen gunung. Tetu, pelai tiang jok dayen gunung. Selung-selung Kak Mah ye tegeteng to leq pos kehutanan, leq pucuk, leq anu no. Napi aran leq pucuk niki leq? Ndeq, pokokne tengah atau girang kebalik mobil leq atas niki. Girang malam tuh. Iya, leq pos niki dan tegeteng Kak Mah leq to. Polsek no kancing telu. Kok tiang dateng terus tadi antu ime, Pak. Ye salaq siq tetangkep ni. Seharusne jaq tetangkep no adalah bos atau mekuliq ni, saq beduit ni, so saq beduit keten beleq no. Ni wargen tiang ni lamun ndeq lapah, ndeq ne gemes sampe den gunung jaq mekuliq maq niki, maka tie jaq tetangkep no, tangkep bos no, dan kena. Ni jaq ye mekuliq, sande naraq kepeng sini beli belah, ndeq ne suge rede dateng den gunung lalu mekuliq, dan kena. Bos no tangkep, nanti lamun tangkep bos ni jaq tiang serahan niki wargen tiang. Laguq ternyate bos ni jari mulai ceket, undang-undangnya jari andang-andang, jari ndeq tetangkep. Nah, sehingge ie napi tiang keras, tiang ngantuk, kamah ndaq gati ni jaq, ndaq tahen. Payu teng endang tulung, tatongan tekamah siq mobil sana niki teng balik. Alhamdulillah, ie beratong jari anu, polisi niki ndaq gati, ndeq tiang sugul, tang kena. Ulin kamah, maraq lemaq tepanggil kamah dait miacep, nae tiang hadir ndang kene. Tiang dateng jok bedeq kance bos tang tijoq. Tiang tijoq bos sise niki. Side maiq-maiq mauq bati ni wargen tiang jaq tepiaq. Jari tameng boyaq tame buin ndaq, ndang kene tiang tame araqan ndang kene waktu nike. Jari, alhamdulillah, selesai. Bos niki ape bayah leq polsek niki ndeq tiang tao. Jari kain aman, man. Nah, niki tentang gawah. Tiang akan tiang lindungi masyarakat niki adeq ndaq bae sampe mauq kesakitan karena gawah niki tao tepade bae rezeki siq same ibadah, siq sekolah anak jari, saq lalo tuntut ilmu, saq segale macem, maq niki. Nggih. Adeq wah pemerintah tegel surat ngejuluq, laguq takaq nite, niki lemaq, ya tiang usulan niki adeq jari hak milik gawah niki, ya tiang langsung berangkat Yogyakarta, lemaq niki tedata juluq maq niki, adeq saq mudah-mudahan tebareng-bareng bedoe tetu jari hak milik niki, adeq saq jari kehidupan leman dunie sampe akhirat niki masalah gawah niki. Nggih. Demikian tadi penyampaian Adinda Ustaz Muhammad Zaini. Nah, kemudian yang tambahkan sedikit mungkin mengenai masalah dakwah niki, Adinda dan tim, informasi bahwa dakwah niki akan kita usahakan untuk menjadi hak milik, dan hak milik niki diusulkan berupa SPT niki, nggih. SPT, surat tanda bukti kepemilikan. Jadi, baruq tiang mau informasi niki bahwa dari tim lawan atau tim sebelah mengatakan bahwa akan dibuatkan sertifikat. Jadi, nenten maraq nike, nggih. Nah, niki perlu tiang sampaikan, jadi nenten sertifikat. Jadi, SPT niki, nggih. SPPT. Ini kalau sertifikat nike, nenten maraq nike, karena nike salah satu siq tiang terserah niki, sering tim lawan niki, bahwa lawan niki akan dibuatkan sertifikat. Jadi, bukan seperti itu. Jadi, SPPT, sekedar SPPT, ya. Nah, niki yang perlu tiang klarifikasi. Jadi berdasarkan pengalaman niki, sertifikat niki bukan barang molah niki, mau sertifikat niki, nggih. Jadi, lamun araq dengan berjanji sertifikat, ampun tiang bertemu deriki, sertifikat niki pire jaq piaq, biayene ndeqne sekediq niki, jadi. Oh, jadi apa dijanji lekaq, wah. Ini bukti ini, Bang Diman ini. Yo, dia anak bukti sedikit, wah. Nggih, jadi. Dia kebon ni, betul. Ya, jadi. Ini hak gawah, kira kebon bae, benar. Maraq niki jadi. Niki satu bukti. Niki satu bukti niki bahwa semeton tiang niki sampun tejanji sertifikat dan sampai mangkin kebun jadi rongkap, jadi sertifikat. Balaq kempet doang. Juru be balaq kempet. Lele. Tutuq sidi. Ya, anu, kapuq balok kene, maka kalau main empet. Enggak main-main. Nanti yang lanjutan niki, nah, niki penyampaian dari Adinda tadi Ustaz Muhammad Zaini. Kemudian ya, saat mangkin niki jadi yang sangat mengharapkan kedua niki untuk memberikan napi aran, pencerahan, arahan kaitan dengan napi aran, kaitan dengan kota ini, karena yang sangat berkompeten adalah Kak Tuan ini. Kepada Kak Tuan, bila ada. Bila sudah? Oh, ada tu. Ah, ada. Nggih, tiang roboq sekediq niki sendiriman Kak Tuan sampean bahwa niki tiang lupaq baru. Karena niat tiang adalah ibadah leq pencalonan kepala desa niki. Nah, sehingga tiang tunas leq mendekati hari H lemaq karing-karing seminggu jelo pencoblosan, karing-karing lime jelo, jelo pencoblosan niki, tebareng-bareng jaga sareng serangan pajar niki. Nendeqne sampe ibadat niki tetukah isiq terpal, tetukah isiq selimut, tetukah isiq kepeng niki. Karena ndeq tekanggo secara Islam, secara hukum Islam, saq nyogok dait saq tesogoq, pemberi dan penerima niki ye pade-pade entan tesalaq maq niki. Apalagi niki jaq secara hukum negara langsung tebau isiq Pak Wi niki lamun kedaitan niki. Ndeq tekanggo niki. Nah, kemudian tiang sambung kembali masalah sertifikat. Lamun araq salah satu calon kampanye jaq nepian sertifikat tunin niki, niki jaq ye ngakalan niki. Ye ngakalan karena sertifikat niki ye sengke niki. Sengke aran pembuatan sertifikat niki. Apalagi ne jaq bejanji kene jaq tebeng de bale, side tesuguran SK ne bale niki nendeqman nyadu niki. Karena saq jari bukti adalah saq penembeq mauq limbur laeq di Lombok Timur. Saq sampai mangkin niki mungkin kurang lebih sekitar 2 bulan lebih, karena Ustaz niki hampir 3 bulan. Saq lueq dengan bilinan laeq di Lombok Timur pas gempa niki, sahabat tiang leq derike jari ketue leq derike, ternyata sampai jelo niki pondasi-pondasi ndeqman araq. Ndeqman araq, ndeqman araq dengan berkunan bale. Sehingga lamun araq dengan tim bekampanye nih, side SK demo bale nih, side demo bale niki jadi ngakalan. Lamun urusan masalah bale, ya insyaallah tiang wah niki karena terbukti pas jari kadus Tunjang Polak niki, Tunjang Polak sampai ndeq naraq teteja anjengan bale niki. Bahkan di tahun berikutnya tiang tetawarin, Pak Jen, araq bale karing 300 niki, bukan kesanjak. Laguq ndeq naraq tetiang anjengan niki araq jadi milu Kak Suhur. Iming niki iming telu mauq iming. Almarhum Tuaq Kiah iming kance ule. Suhur mauq mbak niki. Lamun masalah bale, dait komunikasi tiang, pembicaraan tiang masalah bale niki leman mangkin timaq jande jari kadus niki sampai mangkin tetep nyambung niki. Jari lamun dengan kampanye sertifikat bale sina anu suara niki jaq. Ye ngakalan wah niki. Kemudian lamun kene jaq datengan tuan guru, entang unin base niki, pemakan ndeq laeq-laeq datengan tuan guru, pemakan mangkin, berarti ye motokopi. Beres. Ye motokopi, aran. Nah, nih. Demen ndeq demen. Nah, ini, nih. Jari, lamun bawa, karet. Masalah tiang listrik saq sampun araq niki, niki program pemerintah pusat Pak Jokowi, Epe. Leq selapuq dese to araq niki ndeq napi Bukittinggi doang. Sai-sai jari kepala dese. Ukuran niki napi aran. Katuan Haji Sahab jari kepala dese tetep tebeng tiang listrik karena memang hak. Durung niki tetep tebeng karena memang niki hak. Jari lamun ie kadun berkampanye segale macem baraq niki, niki ie keliru. Seharus berterima kasih. Harus berterima kasih, nggih. Nah, niki. Ini ada goro. Yang kontrak ndeq bau hadir malem saq mangkin niki, tiang nunas tipaq isiq hadir. Mohon sampeang salam tiang tipaq leq termasuk anggota Gawah niki. Nah, insyaallah selama tiang bertanggung jawab leman tahun 95 sampai mangkin niki sampai tangkap basah leq dalam kawasan, seringkali niki sampai aiq-aiq leq utama niki siq takut. Alhamdulillah, bau selesai tiang laksanaan liwat sampai kantor. Kemudian siq rubin niki pire dengan, termasuk warga masyarakat saq araq leq Gubuk Baru, leq Ranjok, pire dengan niki tangkap basah dalam kawasan hutan. Alhamdulillah. Nah, mangkin sebab niki mendeq engat tiang sebagai penanggung jawab, ndeq luah bau terjadi sesuatu permasalahan sampai menghadap kance pemerintah kehutanan berhak untuk meroses tiang pelungguh bermasalah dalam kawasan hutan niki. Insyaallah bau siq tiang pade selesai pelungguh sami secara pribadi.